Fiḥel anda truḥeḍ di tmurt n Leqbayel ur tettafeḍ ara argaz ur nesɛi ara taneqlet, tazemmurt, tajnant, lakked cwiṭ n wakal anida ara yeẓẓu kra ibawen, lebṣel d ifelfel. Ḥaca ma yella d aẓawali mliḥ ara yili mebla ṭṭjur d wakal deg ufrag-is. Leqbayel d lǧens iḥemmlen akal. Ulama di tmurt-nsen, ḥaca deg izuɣar ɣef rrif n wasif i yettwaf akal lɛali. Deg imukan-agi, ṭṭuqten tibḥirin i d-yettaken di lweqt-nsen lleft d ibawen, taga, tajilbant d lɛeds, akbal, absis, lekrafes, ternast, lebṣel d lmeɛdnus, ṭumaṭic, afeqqus, lakked ddellaɛ. Deg iseggasen-agi ineggura, rnan lbaṭaṭa d lubya. Lejnan izegzawen, ittaɣen aṭas lfakya, issefraḥ wul n bab-is. At uxxam tetten ṛwan deg tawant-is. Lfayda-s tettaččar lǧib n bab-is di ssuq. Ɣas ma deg ccetwa d tafsut, ittili leɛtab i win ikerrzen ineqqcen wakal. Ittaf deg leɛtab-is tili d tasemmuḍ i uzɣal unebdu, yerna ittaf tiẓurin d tibexsisin deg lexrif, ittaččaren tikufa deg ccetwa. Zik Ṛebbi ixleq Sidna Adem d Ḥawa tameṭṭut-is, isers-iten di lejnan n Ɛiden, iwakken ad felḥen, ad ɛussen lejnan-nni, ad qewwten iman-nsen seg-s. Nessen deg lejnan ṭuqqten waman, alaxaṭer llan rebɛa isaffen iswayen lqaɛa armi tefka mkul ṣṣifa lfakya. Deg lejnan-nni ulac ayen ixeṣren, ulac isennanen d wayen ittcerrigen ijerḥen, ulac neqla iseqqin bunadem, diɣen ulac akal n dir ur nettak ara lfayda, alaxaṭer deg lweqt-nni ulac ddnub, ayen ixleq Ṛebbi ikemmel. Ṛebbi issufeɣ Sidna Adem d tmeṭṭut-is deg lejnan-nni imi ɛuṣan-t. Issufeɣ-iten deg umkan n lbaraka ɣer umkan n ḍiq d leɛtab, alaxaṭer bɣan ṛṛay-nsen. Inna-yasen Ṛebbi i Adem: "Deg wass-agi, lqaɛa tettunɛel f ddemma-k, s leɛtab ara teččeḍ deg-s ṭul leɛmer-ik. Ad ak-id-tarew isennanen d ucikaw, ad teččeḍ leḥcic n lqaɛa. S tidi n wudem-ik ara tsetteḍ aɣrum alamma tuɣaleḍ ɣer wakal." Leɛtab n lqaɛa ittili ɣer tura, imi d leɛquba n Ṛebbi ɣef ddnub n urgaz amezwaru. Ulawen-nneɣ zdat Ṛebbi llan am lejnan. Wa ila am akal iqquren, ur yettarra ara ayen i s-iɛejben i Ṛebbi, lxalq-is. Wayeḍ ila am lejnan iswan swaswa, i d-ittaken lfakya-s di lweqt-is, ifrawen-is ur ttisliwen ara. Acḥal n lxilaf illan gar ulawen n medden! Ma nettaǧǧa-s i Ṛebbi ad ikrez ulawen-nneɣ s leɛtab, ad ikkes ddnub deg-neɣ ittilin am idɣaɣen imecṭuḥen isxeṣren akal lɛali, imiren ulawen-nni heggan ad qeblen zzerriɛa lɛali n wawal-is. D awal-nni i d-ittarran lfakya deg tikli-nneɣ, iwakken tudert-nneɣ merra ad tili am lejnan izegzawen ittaken lefraḥ, mačči kan i Ṛebbi, lameɛna i d-ittuɣalen lbaraka d taseddarit i wid i aɣ-d-izzin. Lameɛna ma nesɣar ulawen-nneɣ ɣef ufus n Ṛebbi, ttuɣalen imiren am akal n ṣṣeḥra, ilan mebla nnfeɛ, ittarran kan isennanen d ucikaw. Yelzem-as i mkul yiwen ad issuter iman-is iḍ-agi: "Amek i yella wul-iw zdat Ṛebbi?" Yelzem-as i mkul yiwen ad imeyyez wul-is zdat Ṛebbi, ad iɛqel ma yesɛa ul ittqelliben awal Ṛebbi s nniya, neɣ ma yella d win i t-inekkren. Aṭas ilemẓiyen tura di ddunit nekkren tili n Ṛebbi. Daymi ur uminen ara awal-is. Lameɛna ḥaca d win iqeblen awal Ṛebbi s nniya, s lekmal, ara yerren lfakya lɛali iɛejben i Ṛebbi deg tikli-ines. Acu ɣef iṭuqqet ccum deg ddunit tura? Alaxaṭer medden nekkren tidet ilan deg wawal Ṛebbi. Daymi deg umkan n lfakya lɛali, ttarun ddnub deg tikli-nsen. Lameɛna awal Ṛebbi weḥd-s ur ikfi ara, am akken akal lɛali weḥd-s ur ikfi ara. Ulama ittuzreɛ s zzerriɛa lɛali. Ma ulac aman s ṭṭaqa ara icuffen zzerriɛa-nni, ur tetteffeɣ ara deg-s nneqla iǧehden. Ṛebbi ihedder zik s uqemmuc n nnbi, yenna-d: "Ad smireɣ aman ɣef wakal ifuden, d iɣeẓran ɣer akal iqquren. Ad smireɣ ṛṛuḥ-iw s lbaraka ɣef dderya n lqaɛa." Tarwiḥt-nsen ad tili am lejnan iswan swaswa. Wagi i d lebɣi n Ṛebbi i wat lqaɛa. Ṛebbi ibɣa ad ten-ibarek, ad ten-yerr d lbaraka i wiyaḍ. Iwakken ara yilin annect-agi, issefk-aɣ aman n Ṛebbi. Aman-agi n tudert ittuceggeɛ sɣur Ṛebbi i kul win iffuden ɣef lḥeqq d lxir-is. Ḥessiset! Leɛfu n ddnub am aman, sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa. Ittak-it baṭel i medden f wudem n Sidna Ɛisa. Lɛinṣer n waman deg-k ad yili tura, aman-nni ttgigen ar laxert s Sidna Ɛisa. Ma ur nqebbel ara lɛafu Ṛebbi am aman, lɛafu i ddnub i aɣ-yesxeṣren akk, ulawen-nneɣ ad ilin am akal n ṣṣeḥra anida xuṣṣen waman. Ad nerg tikli-nneɣ ḥaca isennanen d ucikaw. Zreɛ zzerriɛa lɛali deg ṣṣeḥra ma tebɣiḍ, lameɛna ad teqqim akken i lqaɛa ma ulac aman ara tt-icuffen, iwakken ad tefk nneqla ileqqaqen d iɣman i lfakya lɛali. Akken ihi, nezmer ad nsel i wawal Ṛebbi ilan am zzerriɛa lɛali, lameɛna ma nugi ad neqbel lɛafu-ines s lfedya n Sidna Ɛisa immuten ad ikkes ddnub-nneɣ, awal-is ad iqqim mebla nnfeɛ deg-neɣ, ur d-ittuɣal ara d lbaraka fell-aɣ, ur d-ittarra ara lfakya lɛali deg tikli-nneɣ, alaxaṭer ur aɣ-ttwaɛfan ara ddnub-nneɣ mazal. Lɛafu n ddnub am aman, d tikci i yettak Sidi Ṛebbi, mačči s lecɣel-nneɣ yelhan, s laman ara i t-id-nawi. Deg tiɣallin n tmurt n Leqbayel ttwafen ttjur yettarun lfakya lɛali. Ruḥ ɣer lǧiha n Micli deg tafsut, ad tafeḍ iṭṭuqet ḥebb lemluk neɣ ardlim. Rnu ad tafeḍ tiremmanin, leɛǧeb, lmecmac, lǧuz, lakked lluz. Ajeǧǧig-nsen icbeḥ. Imir-nni tban-d lfakya-nsen ikemlen deg tizeṭ. Ṛebbi ittqellib ɣur-neɣ ayen ara yesseṛwun ul-is. Ittqellib ṭṭbiɛa icbaḥen, lakked tikli lɛali deg lxuluq-is. Acu yettarran ṭṭejra, lexla, d tin yettarran lfakya lɛali? D aleqqem. Nukni, s laṣel-nneɣ nella cwiya am uzebbuj, lameɛna Ṛebbi ibɣa ad aɣ-ileqqem, ad aɣ-d-yefk ulawen yettarran lfakya i s-iɛejben. Azberbur d uzebbuj, lfakya-nsen rẓagit. Akken yettwakteb deg wawal Ṛebbi, lefɛul n tnefsit ad ten-ibanen, lefsad, nnǧasa, lemxalfa, lferqat, aseḥḥar, leɛdawa, tismin, lɣuc, ṭṭmeɛ, asker, zzhu d leḥwayeǧ yettemcabin. Lfakya-agi i yettaru wul n bunadem uqbel i t-ileqqem Ṛebbi. Ila am uzebbuj, lfakya-s rẓagit am uzberbur. Yettwakteb ɣef wid i sɛeddan aleqqem Ṛebbi, akken ay tellam zik, lameɛna tura turadem, tettwaqedsem, tettwaḥesbem d iḥeqqiyen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ lakked Ṛṛuḥ Ṛebbi-nneɣ. Ṛebbi ileqqem ulawen-nneɣ, ittarra-ɣ d iḥeqqiyen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Itekkes deg-neɣ ddnub, ittarra-ɣ d iḥeqqiyen s laman, akken ay nettkel ɣef lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnub n wat ddunit. Imiren am ṭṭjur-nni ittuleqqmen, nettarra lfakya lɛali, imi yettwakkes deg-neɣ ayen ixeṣren, ayen irẓagen, lmumnin n Sidna Ɛisa ittarran lfakya-agi. Lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lxir, lǧuda, ṣṣedq, sahla, aḥkam n tnefsit. Imi tṣeḥḥa lǧedra, ula d lfakya d lɛali-tt, d taẓidant. Akken ay tettqellibem ajeǧǧig icbaḥen lakked lɣella si ṭṭjur-nwen, akken i Ṛebbi ittqellib sɣur lxuluq-is lfakya yettarran lɛaḍima i yisem-is. Leqbayel ttqewwiten iman-nsen s lfakya n lqaɛa. Mačči aṭas ay ttawin si ɛla berra. Ulac lqut isseǧhden am win n Leqbayel, ayen i yettaru akal-nsen. Ittak-asen iɣes iqwan. Leqbayel d lǧens iṣeḥḥan yesɛan tazmert. Zzit uzemmur d lmital n lbaraka fell-asen, ɛzizit nezzeh. Lweqt tmecreḍt, dehnen imegraḍ d waccaren izgaren s zzit iwakken ara ǧehden. Dehnen ixeddamen-nsen s zzit iwakken ur hellken ara. Ssewwayen lesfenǧ, tiɣrifin, deg zzit uzemmur, Ɛellqen-ten ɣef waccaren izgaren, dɣa arrac ttnaɣen deg waygar-asen ad ten-ččen. Leqbayel dehnen ucebbub-nsen s zzit i wakken ara yecbeḥ, tetten-t i wakken ara ṣeḥḥin. Zzit inefɛa i kullec, d lbaraka tameqqrant i Leqbayel. Nneɛma ur teṭṭuqqet ara di tmurt, lameɛna ma tufiḍ cwiṭ lqaɛa anida i yezmer ad iɛeddi lemɛun ad t-ikrez, ad tafeḍ imiren di tefsut imɣi-d kra irden neɣ kra n temẓin. Ulac lqut isseǧhden bunadem am aɣrum d zzit. Rnu kra ineɣman, dɣa tesɛiḍ lfaḍur ikemlen i win ittqelliben ṣṣeḥḥa d tazmert. Annect-agi d lmital i wid ittqelliben tazmert ad ddun deg ubrid n Ṛebbi. Zzit d lmital n Ṛṛuḥ Ṛebbi izedɣen deg wulawen n lmumnin. Ṛṛuḥ Lqudus am zzit isseǧhed-iten, itekkes deg ṭṭbiɛa-nsen ayen iḥerqen, iwakken ara uɣalen d igad isehlen iḥlawen, yeɛni d iseɛdiyen n Ṛebbi. Aɣrum d lmital n wawal Ṛebbi. Ma neqbel-it kul ass akken ay ntett aɣrum, ad nezmer ad neɣleb cciṭan ilan d aɛdaw Ṛebbi. Aɣrum d zzit sseǧhden lǧetta n bunadem am akken Sidna Ɛisa, awal Ṛebbi, lakked Ṛṛuḥ Lqudus sseǧhden lmumen ad ixdem ayen i s-iɛejben i Ṛebbi di tikli-ines. Tameddit-agi, nhedder ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ɣef tibḥirin, akal d waman, ɣef uẓebbuj, alqem d lfakya ittqewwiten at lqaɛa. Amek llan wulawen-nwen iḍ-agi? Ul-ik ay gma, ay ultma, ittili am akal n ṣṣeḥra, ittarran kan ucikaw, imi ur tqebleḍ ara lɛafu Ṛebbi deg Sidna Ɛisa? Neɣ ikkes ucikaw n ddnub seg wul-ik, armi telliḍ am lejnan iswan swaswa ittarran mkul lfakya lɛali i lɛaḍima Ṛebbi? A leḥbab, tesɛeddam aleqqem Ṛebbi deg wulawen-nwen? Ssutrem-as ad ikkes mkul terẓeg, mkul lɣuc, mkul urrif, ad ken-yerr d iseɛdiyen s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, ifkan iman-is i wakken ara ken-ifdu seg mkul ddnub. Tidet, Leqbayel d ifellaḥen n lqaɛa yettaken lɣella mkul useggas. Awfan ulawen-nsen diɣen ad fken lɣella i Ṛebbi di tikli lɛali d ṭṭbiɛa iqedsen, i wakken ara yettwaḥmed isem-is iqedsen.